Nyob zoo rau kuv cov phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tsam no kuv yuav coj nej los saib tsob tshuaj no na yom. Tsob no nws yog ib tsob tshuaj uas zoo kho mob, tsis hais cov me nyuam los yog peb cov laus nws yeej zoo tag nrho na. Nws zoo ua ib hauv tshuaj uas kho rau cov mob uas ib yam li uas yus mob yus kiv kiv taub hau thiab yus xeeb xeev siab, yus ntuav ntuav ntawd los yeej zoo. Yus kub kub cev, yus mob taub hau tej yus muab coj los rhaub dej kub kub coj los hlab haus yeej zoo na yom. Muab coj los mos kiag ib lwm kom nws zoo zoo ces rhaub cov dej npau npau coj los hlab rau ces yus haus ces nws zoo kawg na yom. Yog tsis haum xwb tias nws roj ntsha haum mas nws zoo heev li na. Kuv yeej ib txwm siv thaum kuv cov me nyuam tseem yau yau los txog rau nim no kuv cov ntxhais tej me nyuam nws muaj ntsis kub kub thiab nws ntuav ntuav, nws noj tsis taus mov tej ntawd, kuv muab kiag ib qho coj los mos kiag coj los rhaub kiag dej npau npau coj los hlab kiag rau nws haus xwb. Haus ib zaug tej xwb twb laj lawm, taub hau los twb zoo thiab nws twb tsis ntuav lawm na yom. Yog hais tias nej leej twg twb paub siv lawm no los nej ho zam lub txim pub rau kuv. Cov uas tsis tau paub siv no los nej ho khaws coj mus siv seb yog nej roj ntsha haum tej zaum yeej pab tau nej thiab na. Cov me nyuam mas lawv haus tsis taus tshuaj iab na yom, ces kuv siv tus no coj los siv kho rau cov me nyuam ntau ntau tus zoo los lawm na. Kuv xav tias kuv ho muab qhia rau nej, yog leej twg paub lawm no los nej ho zam lub txim pub rau kuv thiab. Yog nej cov tsis tau paub lawm no los nej ho khaws coj mus siv pab rau nej tej me tub me nyuam lossis pab rau nej tus kheej los yeej zoo ib yam nkaus na. Tus tshuaj no peb hu ua loj vaj nyeg no na yom, tsis paub tias xyov nej hu li cas. Peb ces peb hu loj vaj nyeg no. Peb sib ntsib li no xwb na, muaj sij hawm peb mam rov qab sib ntsib dua.